To jest część, w której odbywała się rytuał Semy i jeszcze później dobudowane pomieszczenie meczetowe, czyli z czasem po prostu cały kompleks ostatecznie powstał. Ten mecz, który tutaj Państwo doskonale widzicie, to jest taka pozostałość właśnie z okresu seldżuckiego. Właśnie tak wtedy budowano, to jest z innej troszeczkę budowy. Powiedzmy, my jak skończymy meczet, więc mamy też szadyrwan, właśnie taką fontannę, gdzie dokonywano ablucji. Dzisiaj, jak Państwo widzicie też, bo w jednej z części tego kompleksu po remoncie przywrócono tą funkcję muzealną, promocję meczetową, natomiast no, jest to cały czas jako muzeum traktowane mimo wszystko. Dla Pań oczywiście ablucja odbywa się w takich pomieszczeniach zamkniętych, które znajdują się obok toalet. To były pomieszczenia tekę. Tutaj to były cele derwiszy, to tutaj zaraz będziemy obchodzić. I zaraz sobie powiem o poszczególnych częściach. Za płotem, proszę Państwa, duży meczet, to jest meczet Selimiye. Meczet Selimiye, proszę Państwa, ponieważ kiedy zanim został sultanem, syn Sulejmana wspaniałego Selim był tutaj po prostu administratorem tych terenów i tutaj właśnie sobie mieszkał i tam wskazał budowę tego meczetu. Także pochodzi on również z XVI wieku. Przejdziemy sobie, proszę Państwa, budowana jest księga Mesnedi, czyli głównie te poezje mydlane, właśnie jego zawierające zarysy jego poezji. Tutaj mamy też inne i zapis nutowy, takiego oni używali. Tutaj w kolejnym pomieszczeniu zobaczycie Państwo cenne przedmioty dla mewlewitów. W tym są tutaj przechowywane te długie muzułmańskie różańce. Te, które mają 990 korali, były używane w tym obrzędzie zikr. Właśnie tutaj na okienko Państwo je możecie zobaczyć, o którym Państwo opowiadali. Budowali właśnie takie korale różańce. To są kolejne przedmioty używane w codziennym życiu, ale również symbolicznym, używane przez mewlewitów, ich stroje w następnym pomieszczeniu, właśnie te płaszcze, czapy, które też miały ogromne znaczenie. No i tutaj mamy zapisy fundacyjne na rzecz tego zgromadzenia. Tak jak Państwu mówiłam o meczetach, prawda, że one działały dzięki takim zapisom, również oczywiście takie fundacje były na rzecz dokonywane tego zgromadzenia. Ono było bardzo popularne, także ono ściągało dużo takich klientów. Pomieszczenie poświęcone Szamsowi z Tabryzu, czyli temu przyjacielowi meblanym, można powiedzieć w jakimś sensie jego nauczycielowi. To są przedmioty zgromadzenia, które do niego należały. No i tu już pomalutku się zbliżamy do pomieszczeń, które były przeznaczone dla poszczególnych funkcji tutaj właśnie derwiszy związanych z wypełniających różne funkcje. Na przykład tutaj mamy pokój Czelebiego i tutaj akurat Państwo musi zobaczyć, jest położony w takie pomieszczenie. Czasami nawet tutaj jest żywy pan, ale akurat nie w tej chwili. Czelebi to byli ludzie pochodzący od Mewlany, także reprezentowali go po prostu w tym zgromadzeniu. Pomieszczenie Hydrzeniszina. Hydrzeniszyn to był taki opiekun tego młodego ucznia, który przechodził te 1001 dni próby. No tak sobie po prostu mieszkali, takie bardzo skromne warunki, ale pamiętacie Państwo, że oni tu nie musieli spędzać całego życia, nie musieli tutaj być cały czas. Poświęcone tutaj pomieszczeniu są tabami Belegowi, czyli senat meblany, który tutaj organizował w dużym stopniu ten zakon, są rzeczy należące bezpośrednio do niego. I ostatnie w tym ciągu pomieszczenie to jest pomieszczenie Aszcideda, czyli głównego kucharza po prostu, dlatego że my wchodzimy teraz do kuchni. Wejdziemy sobie na chwileczkę tutaj razem. To są oczywiście kuchnie, także mamy tutaj zarówno pokazaną taką część kuchenną, mamy na przykład derwisza, który wrócił z bazaru, mamy tutaj właśnie naczynia, które używali do gotowania, ale było tu też pomieszczenie do ćwiczeń rytuału Semy, czyli tutaj na tym podwyższeniu macie Państwo właśnie młodego derwisza ćwiczącego właśnie ten ruch obrotowy. Oni na początku, na początku używali takiego, mieli w podłodze taki bolet, który wystawał i oni używali mieli duży bolet do stopy i następny i na tym się obracali. Potem jak dochodzili do wprawy, to tego nie potrzebowali. Natomiast macie Państwo też taką deseczkę tutaj, która jest przenośnym przedmiotem do ćwiczenia rytuału, czyli właśnie to, co tutaj Państwo widzicie. I mamy też tutaj, proszę Państwa, derwiszy zasiadających przy posiłku, prawda? Akurat to są oczywiście bardziej wyżej postawieni, można powiedzieć, hierarchii właśnie panowie, przy takim niskim stoliku, sofra. Właśnie, tylko Chodzimy, proszę Państwa. Którzy
ściągali na tych fletach, właśnie ten dźwięk Państwo tam słyszeliście, prawda, jak byliśmy w środku, to jest właśnie ten dźwięk tego fleto lace. Te budyneczki, które Państwo tutaj macie, to są po prostu turby, czyli to co pamiętacie Państwo w Stambule, to były duże, takie sułtańskie turby, to oczywiście jest dokładnie to samo, czyli to jest rodzaj grobowców. W środku miejsce, które zaznacza miejsce w początku danej osoby. One są z różnego czasu, one są XIV-XV wieku, po prostu blisko meblanych chcieli być chowani różni ludzie, prawda? I tutaj właśnie dobudowano takie budyneczki. Wejdziemy sobie, proszę Państwa, do tego. Srebrne drzwi też są oryginalne jeszcze właśnie z czasów meblanych. Troszeczkę to przejść. Znane w czasach w ogóle cały okres osmański, gromadzono tutaj mnóstwo skarbów. Mamy tutaj pięknie dekorowane właśnie takie oczy dywanów, nawet to proszę bardzo, z którą sułtańską jedwabą, ten tutaj tej ramie, to jest dywan. Mamy, proszę Państwa, również tutaj pięknie kaligrafowane, prawda, teksty różne, to głównie z Koranu imiona i właśnie imiona też proroków wypisane. Także to są bardzo, bardzo cenne rzeczy. Weźmy sobie do tej pierwszej części. Onde está stabilny? No właśnie pięknie dekorowana część. To właśnie takie była otwarta struktura. Zwieńczone to jest tą turkusową kopułą, prawda? I tam właśnie spoczął najpierw Jalaluddin Rumi, Mevlana, potem dochowano też jego syna. Potem dobudowano właśnie całą tą część i pochowani tutaj są ludzie, którzy przybyli z Mevlaną, z jego rodziną jeszcze właśnie z Chorasanu, stąd właśnie nazwa Khorasan el-Lery. Mamy tutaj to, co na wierzchu spoczywa, ten turban, ta czapa oznaczała status tej osoby, czyli im wyższa czapa, im bardziej zielony turban, tym ważniejsza osoba w tej hierarchii. Oczywiście, proszę Państwa, tutaj nikt nie leży, tak, żeby była jasność. W islamie można chować tylko i wyłącznie w ziemi. Czyli po prostu to jest tylko i wyłącznie zaznaczenie miejsca. Na dole w ziemi po prostu są ciała złożone. To jest tylko i wyłącznie zaznaczenie miejsca. I znów, proszę Państwa, mamy tutaj piękne kaligrafie. To są głównie wiersze już Mevlany, to są jego teksty. On w ogóle pisał w języku perskim, aczkolwiek no tutaj oczywiście zapis mamy właśnie arabski. No i mamy na przykład misę na wodę kwietniową, która była też darem dla tego miejsca. Zbierano deszczówkę w kwietniu, uwierzono, że ona ma właściwości uzdrawiające. No i proszę Państwa, oczywiście tam pod tą najładniejszą częścią, najstarszą tego całego kompleksu po prawej stronie, zielone, wysokie czapy, to jest właśnie miejsce, gdzie spoczywa Jalaluddin Rumi, jego syn. Jest jeszcze tam z przodu, jak Państwo teraz zobaczycie, taki jakby pionowo stojący taki grobowiec, na tym też jest ten ciemnozielony turban, prawda? W tym miejscu spoczywa ojciec Mevlany, sultan uczonych. On był tu pochowany wcześniej, w tym miejscu, w tym ogrodzie. Natomiast kiedy chowano Mevlanę, to tradycja mówi o tym, że grób jego ojca stanął pionowo, żeby pokazać, że Mevlana był większym uczonym niż on. I stąd taka forma właśnie pionowa tego właśnie jakby, nazwijmy to sarkofagu, a tu właśnie pod tym takim złoto-brązowym materiałem na prawo od nas właśnie dwa turbany ciemnozielone, tam właśnie spoczywa Jalaluddin Rumi, Mevlana i jego syn Sultan Berk. Przejdziemy sobie do następnego pomieszczenia. Odbywał się rytuał sem, czyli tutaj wirowali derwisze, tylko tu mamy miejsca, gdzie siedzieli obserwujący, góry dla kobiet. Taka krateczka chroniła panie przed wścibskim wzrokiem, prawda, także one były niewidoczne. I to, co proszę Państwa jest tutaj prezentowane w gablotach, to są bardzo ciekawe rzeczy, dlatego że tutaj, proszę Państwa, mamy księgi z poezją Mevlany, to jest właśnie Diwan i Kebir, ta główna księga Mevlany, tu akurat zapis XIV wieku, czyli jeszcze z okresu seldżuckiego. Tu, proszę Państwa, mamy stroje, które pochodzą z czasów życia Mevlany. Właśnie tutaj też XIII wiek, to jest najbardziej tak pulpitna księga. To wszystko, proszę Państwa, to właśnie też oczywiście bardzo cenne, bo to jest aż tak stare. Natomiast tu w fajnych gablotach są zapisy Koranu z poprzedniego czasu. Zabawa i wpisywanie Biblii, prawda, z różnymi ilustracjami różnej wielkości. Tak samo było, jeśli chodzi o Korany. Mamy oczywiście te wielkie, piękne księgi, no tyle, że oczywiście w Koranach nie będzie żadnych dekoracji figuralnych, prawda? W Bibliach zawsze mieliśmy te dekoracje, tu akurat macie Państwo piękny przykład z XVI wieku, ale były też takie miniaturkowe. One miały moc amuletów, po prostu miały chronić przed złem te osoby. Miniaturowy Koran, tak. Tak. Biblie też były takie miniaturowe. Tak właśnie na takim zwoju zapisywane. Tu są w sumie najstarsze, znaczy po prostu możecie spojrzeć daty XVIII, XVII wiek, XIV. Najstarsza jest ta malutka tutaj księga w tej gablotce. To jest tylko jedna sura Marii, pochodzi z IX wieku. Na gazelej skórze zapisana, właśnie taka niezbyt może imponująca, ale właśnie najstarsza przechowywany tutaj Koran, właśnie to jest ta księga. Oczywiście gablotką najważniejszą jest pomieszczenie na środku. To jest gablotka, w której mamy taką szkatułkę, a w tej szkatułce są włosy z brody Mahometa. Znaczy nie wiem, czy włosy, czy włos. Znaczy nie otwierano jej, więc dokładnie nie wiemy. Natomiast dość często właśnie, kiedy tutaj są
te grupy religijne, można zobaczyć ludzi, którzy krążą dookoła tego, próbują tam wdychać powietrze przez otworki na dole, modlą się dookoła tej szkatułki. No Państwo już się z tym zetknęli, bo w Pałacu Topkapi mieliśmy, prawda, te kolekcje świętości muzułmańskich, więc to nie jest dla nas żadna nowość. Natomiast rzeczywiście to jest taki sposób otaczane czcią. To, że oni tam próbują wywąchać, proszę Państwa, no powinno się poczuć zapach róż. To jest, proszę Państwa, stąd się wziął, mówiłam Państwu, że ta Kaba, ten kamienny budyneczek, który stoi w Mekce, on jest co roku zmywany wodą ze studni Zemzem z płatkami róż. I ta woda jest później używana jak w cudzysłowie woda święcona. Czyli wszystkie rzeczy, które są z pielgrzymek do Mekki przewożone, są moczone w tej wodzie. Prawda? Po prostu ten zapach róż się kojarzy bardzo mocno z islamem. Dla muzułmanów to jest coś ciekawe, prawda? Matka Boska się pojawia też zapach róż, prawda? Więc coś w tym jest z tymi różami. Oczywiście, proszę Państwa, mamy jeszcze jedno pomieszczenie, tam prośba jest o nie robienie zdjęć muzułmanie. To jest pomieszczenie, które wróciło do funkcji meczetowej. To był meczet oczywiście od początku, czyli po prostu tak jak Państwu mówiłam, no, rytuał Seme był tylko częścią modlitwy. Normalnie się musieli stosować do wszystkich zasad, czyli również do zasad związanych z modlitwą. Tu bardzo prosta budowla, bo mamy mihrab, prawda, na ścianie taką małą niszę, która wskazuje kierunek na Mekkę. Mimbar w tym wypadku to jest po prostu taka ambonka, zobaczcie Państwo tam na ścianie w głębi, tak, taki balkonik malutki, więc no nie ma na takiej formy oczywiście jak tę, którą widzieliście Państwo w tych wielkich meczetach stambulskich. Więc no po prostu w tej chwili przywrócono tą funkcję po remoncie, tą funkcję właśnie meczetową i teraz właśnie tutaj się, jak Państwo widzicie, osoby mogą. Proszę Państwa, także spokojnie sobie Państwo tutaj pogląd. 2016 rok, Konia, lipiec. Tramwaje już jadą z tyłu. Ale objechaliśmy wokoło. Przykryłaś? Obsyknęłaś tych kratyn, cierpiłaś? Zdjęcia. Wiedziałam, że to do oddania.